Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. All Press Correspondent Union, APCU atum pen Phuloni Harmon Club along pherangke amei kangni pon. Sonsi Phuloni Harmon Club along pini Thangthang niphai 27 arni All Press Correspondent Union, APCU pen pherangke amei kepha pon. Pherangke amei along kepha pon athepi kaningje pon ke kedamtang arni Hojai Morajar along inut beha klembangphu Monidur Islam pu amonit Karbi Anglong pherangke klembang atum aphan ke tangka maha pensi nam-etlo pu kaningje pon ke ahok kali lapen alangphan APCU pen ke pinrem ponlo, lasi non kevangji arni pen ke lapuson alam ningje ponpedet nangji pusi All Press Correspondent Union, APCU pen lamthe pachini pon. Lapen lason alam non kevangji arni ningjedet pulote police along lamhoi mate complaint setame pipon nangkokpo pusi pachini pon. News report Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. সাংবাদিকসকলৰ ওপৰত আজি কিছুদিনৰ আগতে মুৰাৰঝাৰ থানা, অৰ্থাৎ হোজাই জিলাৰ মুৰাৰঝাৰ থানাৰ অন্তৰ্গত বান্দৰ মেলা এগৰাকী ঠিকাদাৰ, এগৰাকী ব্যৱসায়ী মমিনুল ইছলাম, তেওঁৰ পিতৃ হৈছে গফুৰ আলী। এই মমিনুল ইছলাম নামৰ ব্যৱসায়ীজনে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিকসকলৰ ওপৰত এটা অপবাদ আনিছে যে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিকসকলক তেওঁ হাতৰ মুঠিত ৰাখিব পাৰে, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিকসকলক তেওঁ কিনি ৰাখিছে বুলি এটা মানে মিছা মন্তব্য বা এটা অপবাদ, এটা অপমানসূচক মন্তব্য প্ৰদান কৰিছিলে। এই মন্তব্য প্ৰদান কৰাটোক আমি আপকু, অৰ্থাৎ আছাম press correspondent union, চমুকৈ আপকু, কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ হৈ আমি তীব্ৰ ভাষাৰে গৰিহণা দিছোঁ। আৰু অনাগত দিনত মমিনুল ইছলামৰ দৰে যিকোনো ব্যক্তি, যিকোনো সমাজ বিৰোধী ব্যক্তিয়ে সাংবাদিকসকলৰ ওপৰত, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিকসকলৰ ওপৰত বা অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ সাংবাদিকসকলৰ ওপৰত কোনো ধৰণৰ বিতৰ্কমূলক মন্তব্য বা কোনো অপবাদ বা কোনো যাতে বদনাম, অপমানসূচক মন্তব্য যাতে প্ৰয়োগ নকৰে, তাৰ বাবে আমি সেই মমিনুল ইছলামৰ লগতে সেইসকল সমাজ বিৰোধী চক্ৰক, সমাজ বিৰোধী ব্যক্তিসকলক এই আপকু কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ মঞ্চৰ পৰাই আমি গৰিহণা দিছোঁ আৰু তীব্ৰ ভাষাৰে তেওঁলোকক সকীয়াই দিছোঁ যে অনাগত দিনত আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাংবাদিকসকলক এনেধৰণৰ মন্তব্য কৰাৰ পৰা বিৰত থাকক। এইখিনি আমি কাৰ্বি আংলং জিলা আপকু কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিৰ হৈ আমি তেওঁলোকক এনেকুৱা ধৰণৰ মন্তব্য নকৰিবৰ বাবে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ প্ৰশাসনক উচিত, এই দোষী ব্যক্তিজনক উচিত শাস্তি প্ৰদান কৰিবৰ বাবে কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসনক তথা কাৰ্বি আংলং জিলাৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক আমি আহ্বান জনাইছোঁ, অনুৰোধ জনাইছোঁ যে অতি সোনকালে তেখেতে এই ক্ষেত্ৰত এই দোষী ব্যক্তিজনৰ ওপৰত এক বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰি তেখেতৰ মানৱতাৰ পৰিচয় দাঙি ধৰক। ধন্যবাদ। Lumbajong aklam along arnisi apharman Coir Board aputhak workshop kebipon. Coir Board lake isi narikol ahu pen keman ason aphansi pudamlo. Bonta ke-ongdung arat atum ke narikol lake isi kecho athe sere chot pusi chinidam chot tahai. Narikol lapen narikol ahu pen ko-an ale doma puke kachinidam abang jumhek tahai. Ahok bonta narikol lake isi kecho athe sere chot kalisi ahu pen anta isi monit atum akenangsot ason alam isi. Coir Board lake isi narikol ahu pen keman ason aphansi pudamlo. Bonta ke-ongdung arat atum ke narikol lake isi kecho athe sere chot pusi chinidam chot tahai. Narikol lapen narikol ahu pen ko-an ale doma puke kachinidam abang jumhek tahai. Ahok bonta narikol lake isi kecho athe sere chot kalisi ahu pen anta isi monit atum akenangsot ason selam ime. Lasonsi ason ason setame Karbi Anglong pen angtan along ke narikol aphan ta kecho athe sere chot pu hokdamdesi ahu pen ason ason kaselam-i penang an dolo. Lasonsi Lapuson varsai keme ahin Karbi Anglong arat atum sitame chinidun nangji pu pen matha ponsi kedamtang Thangthang niphai 27 arni Lumbajong aklam along an angtan pen Coir Board aputhak kethanji aphan vangsi arnisi apharman Coir Board aputhak workshop peman ponlo. Jasemet Lumbajong aklam along Coir Board aputhak chethan chemum ajai mek along KKA along maiphu Lokhiram Kro ahin pen mei chari ponsi aluhi sarpo aman pen Coir Board Officer B Sunil Kumar kachetongdun along Coir Board Inspector BC Mandal, Narajam Das Advocate, RK Singh atum chetongdunsi ke-ongdung so-arlo atum chetongdunsi bangso asai keklem kedam nangji aputhak chorjudun rentilo. Bangso asai keklemji aphan lake there achiklo pen seke kipi pangcheng ponsi chiklo jonni apharman an seke piponpo lapen seke kipi tangdet aphi lote methang arong along amatsi bangso asai chiklem ponlongpo pusi klardak alamthe alanglitum ahin pen pachinipon. Nanghumeme, nanghumeme athema nelitum ta tongse kot pen patumi si abirta kelong, lapula Kerala pen kevang, pen Guwahati pen kevang, pen Lumding pen kevang, pen halapu Rajasthan pen, Madhya Pradesh pen ta kevang, ni alam do, ta alanglitum abang nelitum, ta alanglitum la sar atum abang ke, nelitum abang ke nanghumeme, asonsi effect danglo. Athema arni kong ako le alo tido nangpale kan. Ko ke sitame nelitum dak lephu Lumbajong kuru ko bang choro re une la alangli la lephu Lumbajong arnam si ekevan pi asonsi nelitum ke jong dam ko. Lasi la alanglitum dak arnisi la workshop kebi ke lake la doormat tahong, carpet tahong, pu la narikol arong pen athe pen ke la ahu arvo kima ke bonai nangji ason amung. Haihui alam si dak workshop. Lasi non kevangji achiklo February, la February, la Thangthang lo. Phre achiklo si training dak aning hanghang kedo-an atum aphan dak training pipo. Lasi alanglitum ta machine tame alanglitum si nangpo. Sonsi lamchak chikchik, lamchak chikchik kang no. Lapen ke la keklem nangji kedam nangji aron atang do-an abang ke alanglitum la Kerala pen kevang sar, lapen ke Lumding pen sar advocate NGO do alanglitum abang ke, lapen ke hala Mondol sar dolo. Lasi la kadokave alanglitum sitame initiative enpo lapen ke nangrapdunvekpo. Dak si training abang ke pipo si. Dan si khandam chotpo. Monit kithi kereng chipu thekthe arnisi ma arnisi ke kithi atovar damvekji. Monit atum along sonsi Phuloni along pherangke mate press ahin anat kachepaduk nai abangphu pulote Biren Gowala sitame inutlo. Bonta alangli a-ik Kiran Gowala abang kedamtang arni kopi koson pen lone labangso pirthe pen che-okangsi heloving adim sangtet cho-en damjuilo. Bangso alam pherangke klem abangphu Biren Gowala pen Thangthang niphai 27 arni anisan kechoji aphan kadokave aphan ta chopha pangjang padoponsi All Press Correspondent Union, APCU penta chetongdun pen ningduk apharman pen aning parong tekanglo. Lapen Phuloni Press Club penta Arun Ingti Kathar lapen Mirjeng Hanse atum chetongdunsi ning pathe tekanglo. Lapen kadokave pen malomso apor setame chomrong me kepaledun pame longji aphan chikimo pedoponlo. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. আপকুৰ উপ সভাপতি বীৰেণ গোৱালাৰ জ্যেষ্ঠ ভাতৃ অলপতে ঢুকাইছে আৰু সেই মৰ্মে আমি তেওঁলোকৰ নিমন্ত্ৰণ ক্ৰমে আমি তেওঁলোকৰ বাসগৃহ ফুলনিত আহি উপস্থিত হৈছোঁহি। তেওঁলোকৰ আজি আদ্যশ্ৰাদ্ধ। আমি কাৰ্বি আংলং জিলা আপকুৰ সভাপতি, সম্পাদক তথা আমাৰ সদস্যবৃন্দ, আমি সকলোৱে আহিছোঁ, প্ৰায় 10-12জনীয়া দল এটা। আহি তেওঁলোকৰ ঘৰত আমি বীৰেণ গোৱালাৰ জ্যেষ্ঠ ভাতৃ যিহেতু তেওঁ ঢুকাইছে, গতিকে তেওঁলোকৰ প্ৰতি আমি সহানুভূতি জনাই তেওঁলোকক, মানে, তেওঁৰ জ্যেষ্ঠ ভাতৃ কিৰণ গোৱালাৰ নামত আমি শোকবাৰ্তা দিবৰ বাবে আহিছোঁ আৰু আমি ইতিমধ্যে তেওঁৰ প্ৰয়াত কিৰণ গোৱালাৰ পত্নীৰ হাতত আমি অৰ্পণ কৰিছোঁ। আমি যাতে তেওঁলোকৰ পৰিয়ালবৰ্গই অলপ শান্তি এটা পায় আৰু তেওঁলোকৰ আত্মা যাতে শান্তি পায়, তাৰ কাৰণে আমি প্ৰাৰ্থনা তথা শোক প্ৰস্তাৱ দি আমি আমাৰ ফালৰ পৰা আমাৰ কৰ্তব্য পালন কৰিছোঁ। গতিকে সেই উদ্দেশ্যে আমি আজি ইয়াত উপস্থিত হৈছিলোঁহি। গতিকে ইমানেই।